kematian akibat virus COVID-19 resmi menembus 100.000 jiwa berdasarkan data yang dihimpun dari Satgas COVID-19 per hari ini. Semangatmu yang panas membara, daku ingin jiwa raga ini selaraskan keanggunan. Daku ingin jemariku ini menuliskan karismamu. Berkibarlah bendera negeriku, berkibar di luas nuansamu, tunjukkanlah. Sebelumnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang panas membara, Ini kita akan saya akan menjalankan program kerja edukasi konsumsi. Nah, salah satunya itu kita hari ini akan membahas tentang etika batuk. Nah, sebelumnya di sini anak-anak sudah tahu gejala COVID-19 itu apa aja? Sama bilang Indra berjiman gitu ya. Nah, pilek, batuk yang flu, batuk yang disertai demam, terus nggak bisa mencium, itu kan nanti ada gejala COVID. Nah, sebaiknya kalau sudah ada gejala-gejala seperti itu, kita harus isolasi mandiri, ya, menghindar dari orang-orang sekitar. Rajin cuci tangan, terus pakai apa? Pakai masker, pakai hand sanitizer gitu ya. Nah, sekarang kita akan membahas tentang etika batuk ya. Karena sebenarnya COVID-19 itu flu, batuk dan yang lainnya, tetapi yang orang-orang yang sudah pilek batuk itu belum bisa terkonfirmasi COVID gitu ya. Paham? Etika batuk di sini kan kita sering banget ya mengalami penyakit batuk pilek ini, apalagi kalau kemarin hujan-hujanan atau minum es itu kan pasti batuk. Nah, etika batuk yang benar itu seperti apa? Etika di sini itu seperti tata cara atau seharusnya kita lakukan gitu ya, etika yang baik-baiknya gitu. Nah, yang pertama bisa dilihat ini apa? Menggunakan masker. Nah, jadi kalau kita batuk nih merasa untuk keamanan orang lain dan keamanan kita harus memakai masker ya. Maskernya boleh sekali pakai atau masker kain. Nah, yang kedua bisa dibaca apa? Kita dilakukan kalau batuk gimana? Gitu ya. Nah, usahakan kalau kita sedang ada lawan bicaranya, misal nih saya sama Mbak Latifah, kalau batuk itu hindar gitu ya, gitu. Ada anak kecil batuk malah dikasih ke temennya. Jangan ya, karena kalian udah tahu etikanya, nanti kalau ada adiknya atau temennya yang batuknya kayak gitu dibilangin batuknya gitu ya, dengan bagian badan. Nah, selanjutnya apa ini? Pakai tisu. Jadi kalau batuk gitu ya, pokoknya jangan sampai batuk itu cairannya sampai ke orang lain ya. Kan ada kalau kita batuk itu kan pasti ada cairannya loh, virus dia nggak kelihatan. Jadi sebaiknya kita harus menghindari terjadinya penularan. Kasihan temannya itu ya. Nah, yang terakhir apa? Jangan lupa membuang di tempat sampah. Nanti filmnya tadi kan habis kena virus nih, kena batuk nih, harus dibuang ke tempat sampah, jangan sembarangan ya. Nanti kalau sembarangan virusnya bisa tersebar ke temannya. Terus jangan lupa cuci tangan dengan air mengalir dan sabun.
ya Mas Muhammad. Jadi berikut etika batuk yang pertama, pakai